សួស្តីបងប្អូនទាំងអស់គ្នាតើសុខសប្បាយជាទេលោកគ្រូឈ្មោះរាវិចិត្រាជាគ្រូបង្រៀនគីមីវិទ្យានៃសាលាជំនាន់ថ្មីវិទ្យាល័យប្រែកលៀបនៅក្នុងថ្ងៃនេះដែរលោកគ្រូមានវីដេអូថ្មីមួយទៀតហើយមកចែករំលែកដល់បងប្អូនដែលជាពិសេសគឺជូនសម្រាប់បងប្អូនដែលកំពុងតែសិក្សានៅក្នុងកម្រិតថ្នាក់ទី9ហើយក៏ត្រៀមប្រឡងយកសញ្ញាបត្រមធ្យមសិក្សាបឋមភូមិនាពេលខាងមុខនៅក្នុងវីដេអូនេះលោកគ្រូនឹងធ្វើអត្រាកំណែវិញ្ញាសាទី5ជូនដល់បងប្អូនជាដើម្បីកុំឲ្យខាតពេលវេលាយូរសូមចូលរួមតាមដានទស្សនាជាមួយលោកគ្រូទាំងអស់គ្នានេះគឺជាក្បាលនៃទម្រង់វិញ្ញាសាដែលយើងនឹងត្រូវប្រឡងនៅពេលខាងមុខចឹងបងប្អូនសូមបំពេញរាល់ព័ត៌មានសំខាន់សំខាន់ដែលមាននៅលើនេះហើយឥឡូវយើងចូលដល់ប្រធានវិញ្ញាសារបស់យើងតែម្ដងរមាំងទី1សំណួរពហុជ្រើសរើសសំណួរទី1ចូលជ្រើសរើសចម្លើយត្រឹមត្រូវមានតែមួយគត់បាទអញ្ចឹងនៅក្នុងសំណួរទី1នេះបងប្អូននឹងទទួលបាន3ពិន្ទុអញ្ចឹងបងសូមមើលជួលដេកដែលមានពណ៌ក្រហមនេះអញ្ចឹងជួលដេកគឺសមាសធាតុគឺសំដៅទៅលើសមាសធាតុទាំង3នេះមានកដល់កលហើយចំណែកបន្តមកទៀតនេះគឺជាប្រភេទគឺមានអាស៊ីតមានបាសនិងមិនមែនឥឡូវយើងមើលសំណួរករបស់យើងអញ្ចឹងក HCl HCl ហ្នឹងតើបងគិតថាវាជាអាស៊ីតជាបាសឬមិនមែនអញ្ចឹងប្រសិនបើបងគិតថា HCl ជាអាស៊ីតសូមបងគូសគ្រីសខ្លាំងអាស៊ីតនៅក្នុងរង្វង់នេះបាទប៉ុន្តែបងប្អូនគិតថាជាបាសបងប្អូនគូសនៅត្រង់នេះនឹងមិនមែនអាស៊ីតមិនមែនបាសគឺបងប្អូនគូសគ្រីសនៅត្រង់នេះបាទអញ្ចឹងសម្រាប់ចម្លើយដែលត្រឹមត្រូវសម្រាប់ HCl គឺជាអាស៊ីតព្រោះអី HCl គឺផ្សំឡើងពីរ៉ាឌីកាល់អាស៊ីតជាមួយនឹងអាតូមអ៊ីដ្រូសែនចូលដល់ចំណុចខអញ្ចឹងខ NaOH NaOH តើវាជាអាស៊ីតបាសឬក៏មិនមែនចម្លើយរបស់យើងគឺជាបាសដោយសារតែ NaOH វាកើតឡើងពីលោហៈចូលផ្សំជាមួយនឹងរ៉ាឌីកាល់អ៊ីដ្រូស៊ីតនិង Cl CO CO ឈ្មោះរបស់វាគឺកាបូនម៉ូណូអុកស៊ីតអញ្ចឹងតើបងប្អូនគិតថា CO វាជាអាស៊ីតជាបាសឬក៏មិនមែនអញ្ចឹង CO មិនមែនជាអាស៊ីតមិនមែនជាបាសដូច្នេះយើងជ្រើសរើសត្រង់មិនមែនជាងចូលដល់សំណួរទី2បងប្អូននៅតែទទួលបាន3ពិន្ទុដូចគ្នាចូលជ្រើសរើសចម្លើយត្រឹមត្រូវមានតែមួយគត់កថ្មកំបោរអញ្ចឹងតើបងគិតថាថ្មកំបោរហ្នឹងតើមានរូបមន្តគីមីណាមួយក្នុងចំណោមរូបមន្តគីមីទាំង4បាទយើងមាន CaCl2 CaO CaCO3 CaOH ហើយមានសន្ទុះ2នឹងឯងបាទអញ្ចឹងចម្លើយរបស់យើងនោះគឺបាទថ្មកំបោរមាននិមិត្តសញ្ញាគីមីតាងដោយ CaCO3 ហើយយើងអាចហៅឈ្មោះរបស់វាតាមគីមីគឺគេហៅវាថាកាល់ស្យូមកាបូណាតឥឡូវយើងចូលដល់សំណួរខសំណួរខកំបោររស់តើកំបោររស់មាននិមិត្តសញ្ញាគីមីតាងដូចម្ដេចបាទអញ្ចឹងវាមាន CaCl2 CaO CaCO3 CaOH សន្ទុះ2បាទចម្លើយរបស់យើងគឺបាទ CaO កំបោររស់ឬក៏យើងអាចហៅម្យ៉ាងទៀតថាកាល់ស្យូមអុកស៊ីតបាទចុងក្រោយគេចំណុចកទឹកកំបោរថ្លាបាទតើណាមួយជារូបមន្តរបស់ទឹកកំបោរថ្លាមានដូចជា CaCl2 CaO CaCO3 CaOH ដែលមានសន្ទុះ2នេះបាទចម្លើយរបស់យើងគឺ CaOH សន្ទុះ2បាទទឹកកំបោរថ្លាយើងអាចហៅម្យ៉ាងទៀតថាជាកាល់ស្យូមអ៊ីដ្រូស៊ីតឥឡូវយើងបន្តដល់សំណួរទី3តែម្ដងសំណួរទី3បងប្អូននៅតែទទួលបាន3ពិន្ទុដូចគ្នាចូលជ្រើសរើសចម្លើយដែលត្រឹមត្រូវមានតែមួយគត់បាទដូចសំណួរមុនៗដែរអញ្ចឹងនៅក្នុងវិញ្ញាសានេះភាគច្រើនគឺយើងផ្ដោតទៅលើរូបមន្តគីមីអញ្ចឹងសូមបងប្អូនតាមដានឲ្យមែនទែនហើយរូបមន្តគីមីទាំងអស់ហ្នឹងគឺសុទ្ធតែមានលក្ខណៈគឺប្រហាក់ប្រហែលគ្នាឬក៏ស្រដៀងគ្នាដូចយើងឃើញនៅក្នុងនេះជួដេកពណ៌ក្រហមនេះសមាសធាតុហើយវាមាន FeOP FeO Fe3O4 Fe2O3 អីចឹងមកបាទអញ្ចឹងសត្វតែសមាសធាតុដែកហើយបើយើងនិយាយទាំងអស់សត្វតែឃើញដូចជាអុកស៊ីតរបស់ដែកបាទប៉ុន្តែឈ្មោះរបស់វានឹងគឺផ្សេងផ្សេងគ្នាបាទហើយយើងបានសិក្សានៅក្នុងថ្នាក់រួចមកហើយជាមួយលោកគ្រូកាលពីដើមឆ្នាំបាទឥឡូវយើងចូលដល់ចំណុចកដែកពីអុកស៊ីតអញ្ចឹងបងប្អូនគិតថាតើមួយណាជារូបមន្តរបស់ដែកពីអុកស៊ីតអញ្ចឹងដើម្បីដឹងរូបមន្តដែកពីអុកស៊ីតបងប្អូនត្រូវមើលប្រយោគដែលគេដាក់នេះបាទដែកពីអុកស៊ីតលោកគ្រូសួរថារមាំងពីរនឹងជាបន្លងរបស់អ្នកណា
dạng đăng thay bịa thả oxit oxit cứ mình thay do sa mạc xe nó xong cho mùi nâng oxygen hay vì bà cạt sa mạc xe mũi cứ oxit chẳng sa mạc xe tổng ổn nó sẽ tạo oxit đây bạn bằng tay ở đây dân trời chăm điện bịa xong qua bảo viên điện ta ra mang phí xâm đại từ lưu bà lòng rồi bỏ đáy rưu cơ bà lòng rồi bỏ oxygen chẳng cả này cái đại chmua hai bà lòng chẳng mình thay bà lòng nơi kháng cao nó cứ chơi bà lòng rồi bỏ nẹ để chmua kháng bốc điện đội đại chẳng đại pi chẳng mình thay cái này đáy bà lòng pi nữa cứ mình thay oxygen bà lòng pi tới cái này nâng phần tai chỉ tụt tới cứ bao đắng đấy oxygen cứ bao vào lòng pì phần tai là cô chọn và vòng cái chỗ nắng chia vào lòng rồi bỏ đại chẳng percent bạn đại bao vào lòng pì tao biết bậc cao bạn oxit nào mùi FOP FO rồi có FBO bốn rồi có FPO bảy bạn chẳng chậm lại rồi bỏ dương núng cứ FO đại sao ấy đại sao đại vào lòng pì oxygen vào lòng pì chẳng bị ở miền sơn tua tè bạn chắc chắn là để làm trái cứ đại bị oxit cứ mùi này ảnh cho đo sụn nụ kho đại bay oxit chắc mới thay đại pra pra vào lòng bay chẳng dừng ra mơ mắt ta đại na đại pra vào lòng bay chẳng dừng trái cực bị thiên côn khoang đại sa tại oxygen vào lòng pí đại vào lòng bay chắc mới thay sụn tua vào lòng là bỏ oxygen nơi cầm đại hay vào lòng bỏ đại thì nơi cầm oxygen vậy chẳng chậm lại là bỏ dừng nút cứ bạn FPO bay pro bay này chưa vào lòng là bỏ đại hay pí này chưa vào lòng là bỏ oxygen ở đây trong cái kia cứ đại oxit mà nhiệt tích bạn chẳng bao dương vậy bị đại oxit mà nhiệt tích cứ mình mệt đại vào lòng buồn còn mình mệt đại vào lòng pram đá rồi dương bạn đằng hơi thà đại vào lòng vía cứ miền pì cứ đại vào lòng pì phong nâng vào lòng bay phong chẳng đại oxit mà nhiệt tích cứ chỉ đại cả lòng pì là bay này đại pì oxit bột chỉ mùi nâng đại bay oxit chẳng chậm lại là bảo viên nốt cứ bạn FBO buồn bạn đi chia chậm lại là bảo dương ai lấy dương bàn to tạo đo sầm đồ tị bốn chỗ chưa được chậm lại để trầm trấu miên tại mũi cột bạn chẳng được nòng đích kinh dây pi bầm ra bạn này chùa có kho kéo này hỏi kháng này cứ chia bầm ra thà ta bầm ra năng việt trâu năng thiết ở vây khá bạn đôi chìa cả bằng dioxid hydrogen oxygen bạn chẳng là cung sông bà chạy ăn tích nát cả bằng dioxid chữ Usman hydrogen nó có chữ Usman hỏi oxygen nó có Usman đài bằng tay là cụ bạn đã Usman này bởi đã tới vía về chứng ít chứng riêng tới pro mà số nè chứng khai pro pro mở ập cho má cho là cụ đã tâm tại hydrogen năng oxygen đây bạn chứng riêng chỗ đó chẳng là cổ cái thà đã không bấm bông phần lượt đặc biệt thầy chứng ta không chấm nào Usman tiếng bay năng ta na mũi chia bấm ra rồi bảo vệ chứng bấm bông phần lượt đặc biệt thầy mới thà Usman đã phần lượt đặc biệt thầy chứng riêng ad do oxygen tới phần lượt đặc biệt thầy bạn đấy bạn mình ad nhục tế pro oxygen chia Usman đã tới trong chóm chấm hè chấm nay hydrogen với cứ chịu Usman đại che hay bằng lư nơi sầm lấy tụ bằng cả bàn tay chia molecule tắc chẳng dương mình ad do Usman hydrogen nâng oxygen nâng từ phơi chịu bằng bông bột đặc kíp hơi bàn tê cứ miền tái cả bao dioxide nâng ai bạn hay cả bao dioxide ní cứ cái ao ra hạt sầm niêm về thầm đó bạn cứ chịu Usman bạn mình trâu trống chóm chấm hè rồi có mũi tiết kê bên dùng về thầm mạch đá bạn kê thuê tạ sầm nhàn vía cứ các bạn dioxit năng cái bình dụng không cá thuê nó cứ miền pì thì mỗi cái dầu Usman năng cái ao chlorong cắt tất cả bào thà ba tất cả bào thà prai chỉ là ó về chỉ các bạn dioxit này hai tỷ pì cứ cái dầu về từ phần lót akipay năng ảnh ta hãy lấy dương chỗ đó chấm đặt kho và thổ thiết đam sản phẩm thuê chi nitrat bạn thuê chi nitrat nitrat cứ NO7 bạn chẳng dương cái thay chấm lại mùi nát để trầm trở bạn về miền các bạn dioxit oxygen, hydrogen. Ba ôn kết tới bạn đôi chỉ ọt miền phụ ấy ăn ố bảy nitrat là cụ thể ăn ố bảy chẳng dương thương mạch tới bạn chẳng mấy thay cặp vật tới hydrogen nó cứ chỉ vật thổ thiệt đam đại kỳ do sùng dục A màu nhẹ hay A màu nhẹ nó cứ ăn hạ bảy chẳng hết kỳ do hydrogen bộ quả dột nó bắt cắt A màu nhẹ hay do A màu nhẹ mà phải là chia chi ní nitrat chẳng hydrogen có chia vật hộp mũi đại bọn ta bị miền tròn nạ ca trả nó nè bọn ta chúng tôi đã là ô xâm rạp dương cái này nó cứ miền tại hydrogen mũi tên á ọt miền Usman oxygen tê bạn cơ chui nạ chúng ngư bị bạc độ đồng hám không có chia xa bạn chẳng ta có bằng dioxide trao trong chùm hay ọt trao trong đồng nộ đồng hàm ọt hay hydrogen nó trao trong ọt bạn chẳng Usman đã trao trong nơi chùm hay hay có đồng nộ đồng hàm nó cứ Usman oxygen bạn hãy lấy dương mà to xùm nua bao dương tới tiết bạn xâm nô lệch prám cho ra trong lại để tâm trời miền tại mùi cốt bạn chẳng là khăn ông vì nhìa xa nít cứ bọn khơi nhé cứ style tầm mùi thế đôi đôi khăn nhìa bạn chẳng nơi kháng cho bên kia bằng phát mên co khó cơ nít cứ chia rụp bằng môn rồi bỏ oxy
Trong này nơi kháng sạm, vì mình oxy acid, oxy bát nâng oxy om phô tè. Nơi khăn nông xa môn môn bọn bạn đang hỏi, thay oxy kia bạn bài chạy chạy bày bọc hết, mình oxy acid, oxy bát nâng om phô tè. Hai lực lúc bạn bằng hàng hỏi thay mơ dạng mạch bạn đang viết chạy oxy acid, mơ mạch bạn đang thay oxy bát, hai mơ mạch bạn đang thay oxy om phô tè. Hãy lấy dương mà rộng lực, tổng ọc nế, có ALPO7, đại dương hai viết thay aluminium oxy. Ta aluminium oxy nâng ạ, bọn kết thay viết chạy oxy na mùi khi nông trần nằm tiền bày bạn. Chẳng có mọi khát bế dương mà mơ chậm lòi trong ốc nha bạn. Cứ oxy om phố, om phố tìa. Chẳng oxy này lô hẹ, miền oxy này lô hẹ lôi nhóm, oxy này lô hẹ sang cả xấy, nâng oxy này lô hẹ xâm nổ. Vì át bằng cách bạn ta chỉ oxy om phố tìa. Hai phía chán oxy này lô hẹ alkaline, alkaline tìa rơ, rư lô hẹ chlông mà chân nguồn, vì cứ chỉ oxy, oxy bạc bạc. Chẳng như chỗ đo chậm nạch khó LiO bạc LiPO. Chẳng LiPO này cứ ly chôm ốc, oxy. Chẳng ly chôm oxy ta với chỉ oxy acid bạc rư có om phô tìa bạc. Chậm lại là bỏ dương nốt, cứ chỉ oxy bạc. Hãy để bạn chỉ lực rưu thay với chỉ oxy bạc. Đói xa tái bạc với cả làng bị oxy này lô hẹ. Bọn tay lô hẹ bay đại mạnh mẽ chỉ oxy bạc. Mình ảnh lùi nhôm, sang cửa xây nắng xóm, xóm nổ, bạn đại dương chu bật tía hát á. Bọn tay cả bất vì mình lợi bình nắng, bọn tay bà ôn trăm thở bay nắng tới, bộ đại dương cầm rạp tìm bốn á. Cứ mình bay nắng, bạn. Tỏ, trong cái đó kì, kêu, SO7, ta chỉ oxy acid, oxy bát rưu ôm phô tía, bạn. Chẳng bà dương mơ thiệt xóm bảo viết mình S, mình O. Chẳng S chỉ alo hẹ, O cứ oxy. Chẳng oxy này alo hẹ, cứ chỉ oxy á, acid, bạn. Chẳng chẳng lại là bảo dương cứ oxy á, acid. Ấy lấy dương cho đo rộng mạng tí bí, bà ôn nâng tựa bàn pram bật tụ. Chốt bóng bình nâng thương xa mây ca tăng bà tạc cảm kháng kào ông bạc. Bọn tay pram bật tụ nâng mên xa mây ca mùi nâng nâng bạc bà ôn cùng côi o bạc mên côi hình ruôn chương trái o chồng. Xa mây ca mùi nâng bà pram bật tụ thương thầm mối phoi bà rách bạc. Chân nâng nông rộng mạng tí bí nâng cứ bà ôn mên xùm nùa chồng nôn pram tội tội. Chân bà xa rộng mà bánh cư xùm nùa có nâng bà ôn tựa bàn trăm tài mùi vần tụ thế bạc. Chô rùm sọc xa đài phong bạc mên mên pram thế. Tại hỏi lời dương mơ ta lờ ổng thiệp protocol, bởi ấy kia ở đây phá lật tập hóa lại kia ở đây protocol màu. Chẳng ổng thiệp protocol là bỏ dương nâng cựu Usman Itrosen, hỏi nâng tông đánh bị oxy bạc. Chẳng cả lấy nâng dương ở đây tông đánh oxy đến tông ổng nế, bởi ấy tông đánh vì mình vào lòng mùi phong và lòng bị phong. Chẳng ở đây đại dương trời hai nút cứ bạc tông đánh bị oxy, bởi tông đánh cả lấy nâng pra vào lòng bị đôi đánh mà nhớ, dương hạc đánh bị oxy bạc. Chẳng đâm bây rộng lắc bạc lực rưu bạc mình chọn chạm rụp như thế này để sắc xa cho một lực rưu cao bị đám chân em bạc. Bạc chẳng ốp mà thà hát đứa cứ tăng ai bỏ đọc sẵn hà mà đẹp đi. Bạc ôi, bật chết sẵn hà khăn nè. Bạc mình ai thông mình ấy tiết bạc. Chẳng này xì dụ ố cứ đâm nàng ai cú sân này tàng pin đi bạc. Chẳng mình ạ bẹ các bạc tập bạc đi cho mùi trái sợ ruộng bạc. Chẳng nữ bê đà bỏ đọc mình đi có chạp ở đóm xu thà chạp ở đóm từ lơ nè nè. Từ lơ nè rí rư từ lơ bẹ các bạc tàng ngào nè bạc. Chẳng Itrosen nè, nơi bê đã cho rung bọt cám đô áp bệ sân hà mùi nơi kháng chuyên chẳng. Bọt cót chì chọc này tờ lơ bạc, nơi đi sọ ruôn bạc, rồi có dân hai sọ cả nhà nhắn ngay. Chẳng đôi khi nè, Itrosen nâng có viên mần tạch chạp do tông đáy nè, viên bọt cót chì xâm lăng khớn, Oxysen nâng ngay. Chẳng là cụ sưu tha bọt sân bà dương do Itrosen, tờ xong chung mùi Oxysen, bà cát bán ấy tờ bán. Chẳng bà dương mơ không chì phép bà chăm thay, bọt sân bà rõ sân hà đi quạt khlăng, còn mình phép tiện tiên, bà xì vì lây, quạt chè do chất tục đại ấy chẳng tới quạt ách bạc. Đần đàm đề rì mà nè đi bàn dàng phoy bạc. Chẳng đôi khi nè, bọt sân bà dương do Itrosen, tờ xong chung mùi Oxysen, bà cát bán ấy đà bạc. Bọn tay lẹ khăn á, Itrosen với ai rụng đọc bàn tay lô hẹ tàng lại nà đại thật nơi cao việc nông xử lý bê cả tàu á. Chẳng vì ai dùng đọc bàn tay lô hạc sau thì hay lô hạc sau đã dân chú bật tiết không có mặt tìm bốn nâng cứ mình tổng đai, mình xâm nô ấy nâng ảnh đã bị xe hết á, đã dân khơi nhà xa khơi nhà bạn. Bọn tại bởi lô hạc sẽ cắm có ít vô xe nâng bạn ai dùng đọc bàn đài. Bạn chẳng bởi dây màu bỏ rõ mà nè nít bạn. Chẳng ai đầm đam dô nè ri mà nè bì bỏ rõ bà tầng ngào bán. Chẳng bà cả bàn chỉ cú xe này thamay thamáu bạn. Chẳng cú xe này thamay thamáu xâm rập cứ Usman Itrosen chốt xong cho mình nâng Oxysen dường nâng tựa bán molecule tắc bạc cứ chỉ cú xin này thầm mấy này bạc đọc bê tổng đáy này bạc viết tắc ấy kế bạc đây hả bạc bạc tầng ngó bạc run bạc nhá bạc
Lực cơ bạn tự hào bạn này nơi single và đào cái giờ xây sát cái bài luôn tới bạn mơ bốc lăng mơ bạn chẳng chồng cái bạn si dũ nơi ta si dũ tới bạn cứ single bạn thôi một xoay ngào nâng hãy ạp tận dây tu sạp cho đàn bệnh bạn cái đàn đàm cũng này tới bạn chẳng đấy cứ chia bộ tạc cầm chung nụ tố mình nên hai dân giờ thiệt mùi tới chung nụ thiệt mùi chẳng cái hai thà bộ tạc cầm nâng chung nụ tố hai bộ ôn chung chăm tới chia tu tới bộ tạc cầm chung nụ tố cứ ở một nước việc hiện chán cứ tự chạp nơi ạc hàng kào ấy ná tại mình bèn tặng ở hay vì mình cả đàn này lực lên đài hay dương là chụp lực lưu nơi thả thị đắp lực lưu nâng dây cả đàn này mua chung nụn bạc bà sân bà vị trí ạ lô hẹn đôi chụp bộ bộ mà lô xe ấy nâng ná tại lấy dương bán năng sân cùng toàn áo bên chân ngay bởi lấy dương tớp tì bẩm vũ này bạn tỏ à lấy dương chỗ đo xùm nụ khó bạn xùm nụ khó bạn cả bất a ở bộ ô bí ná tại lực lưu plek bạn chân tặng ở khả nếp đạp như sao phá lô kia đạm bê côn này hay lực lưu vật chia sài phong cho lòng đạm bê côn ta hay bạn chẳng nơi cái lạnh năng cứ cái gia lô hạ lô nhóm chốt xong cho mùi năng oxygen chả năng cái hạt thà bọt tạm xong dốt chẳng bảo ôn ghê xưa tế nơi bê đại dương thiệt mùi chẳng cứ dương gia lô nhóm năng chốt xong cho mùi năng oxygen đòi ca bắt đô bà lòng khỉa chẳng à lô nhóm bà lòng bấy bạc bắt đô tới oxygen oxygen bà lòng bí bắt đô mà ai à lô nhóm chẳng dương bán ALPO bày trong này bê con bì nít cư ban bọc bì ca thăng xa mấy cá thằng ọc nía chẳng bên bị tranh bì năng tê đòi xa tài lực rù thăng hai lực rù mà nhật bàn lục mê con tới chẳng khơi nhận bọn khơi mê con buồn nơi một lùi nhóm năng ná à lô hẹn đi có mê con buồn à lùi nhóm oxy nít có mê con bì đài chẳng nơi bê đài dương thăng xa mấy cá cư dương mới lùi nhóm về miền bì oxygen về miền bay ná cùng kết mê con ná chẳng oxygen bay à oxygen cái lại nít về miền bì chẳng là cư kết thạ bay nâng bí bà hụ con bảo biết cứ bà mùi chẳng hãy là cư trai con mê con nơi cái lại nít cư con nâng bì máu chẳng oxygen bà mùi đọc bê lùi nhóm làng buồn chẳng thay mê con buồn nơi một lùi nhóm thay mê con bay một oxygen chứ cả sạch bạn tỏ à lấy dương đo trong đợt kéo cái dao calcium hydroxid protocam cho mùi năng acid chloridric chẳng cố ca bao dương acid bột bát bằng cách bàn tay chỉ ẩm bột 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 tật bạc cho nó bê đạp protocam chùm đột phế à chất chạp à chất à chạy chạp à chạy rứa có dương ăn dây mùi tiết thang khăn mốc chạp à cào chạp á à mốc bạc cụ thể hồ đồ chìa calcium chắc bạc tại lúc đã rụp tầm nán á rồi dương tầm nán ở bệ các bạn từng ngào mà nháy bạn hình chẳng cao xôm viên đang tự chạp dọc khó rồi viên đang khẳng mốc này thì tăng lịch mùi chẳng dưỡng tự chạp ạch tì bì và nhạc hàng rồi chẳng nó bị đại cao xôm này viên tự chạp khó và các bạn ấy kê cao xôm và lòng bì khó và lòng mùi hình chẳng viên các bạn ta chia cao xôm khó rùa hay dưỡng ạch hai cao xôm bì khó rùa ấy bộ cao xôm và lòng bảo viên ạch bài bù lê bạc quạt xa lành bì bạn chẳng và lòng bì chẳng đọc bê quạt chạp cho mùi khó chạp đó bạn bì chẳng bạn khóa mình tuộc bì bạn ở lấy dân mơ mà cụ tiết bạn cụ thầm mây thầm áo cứ ô hát xong cho mùi nâng hạt chẳng dựng đắng ấy ná ô hát hydroxid và lòng bảo viêm màn đá mùi đọc bê về chốt xong cho mùi nâng hydroxen và lòng bảo viêm mùi được nìa chẳng nó bê đá là hạt xong cho mùi nâng ô hát bằng cách bạn tự chia bạn cụ xin này thầm mấy cứ molecule tật bạn và tọa mà tiết dân thăng xa mấy cà máu bằng tay lấy là cụ xong đặng tại mà đó cứ mê con pi nó bị một hạt sẽ đó ná hay bọn bọn xạ mơ từ bước chi dương mơ khuôn ai thà hạt ấy ban chỉ là cụ đặng mê con pi nó một hạt sẽ ở bạn bạn ở lấy dương chỗ đo trong đợt khâu cứ cái dao sang ở sấy bộ năng tổng đáy sụp hạt chẳng mình không bị tổ sen bộ tình năng ấy kết si dụ mà như bạn ở bệ các bạn từng ngào này ở bệ mùi này năng bạn chẳng nhẹ sang ở sấy ở về trên nhẹ sinh gõ này thà bông láo rồi chẳng thưa mấy đầm bay ở bạt single cứ về mơ tha ta tung đáy nó việc sau chiêng vía rồi có khang chiêng vía bạt chẳng được nông sợi bay cả tàu rồi có sợi sạc cam một phép kỳ mi này lô hạ sang cả sấy về khang chiêng tung đáy bạt chẳng thưa ai sang cả sấy miền ảo cả rồi có miền lạt tập phép tên đần đào giấc sôi hạt chân bị đầy đã bảo tung đáy bạt chẳng về ai bạc bạn tới chia cút này thay cứ sang sấy sôi hạt bạt bạt chấm này ở tung đáy này bạt đời xa tới chiêng sau chiêng kế thưa mấy tết chiêng cam bảo chiêng bạt nơi single từ bay ai bạt tỏ là dương chỗ đó ngơ mình khóc như thế bạn có bao hay sang cái sấy đôi tật như thế bạn luôn xin có từ đám kê ở ra nẹt mây ở ra nẹt xe như thế bạn khơi kì mình cứu cho từ đám kê tới bạn chẳng có bao nó bê năng bạn việc chấp bạn chẳng có bao cái lại nó cứ việc đôi tật đang sang cái sấy chẳng việc lùng này cho mùi năng oxy xe nè chẳng là bê năng có bao từ chấp dòng oxy xe chẳng việc bạc bạn từ chia có bao đi oxy cho xâm no với bạn bởi kiện độ oxy xe bạn đấy xâm no nơi ấy tiết bạn mình là xin có bạn bị nẹt tổng đài năng tới bạn chẳng pan năng ảnh phải là tập hòa hay bắt đầu mà tiết bọn thăng má bạn chỉ dám thăng sau mấy ca được luôn anh nhé chẳng cái lại nẹt lộ hạ bao giờ sầm nó má nè sầm nó hàng sầm nẹt sầm nó
sum nó chẳng mùi sum má đọc bị oxy xét này đi mùi anh đi pì chẳng đạm bao màn tới thằng ốc nía là cô sum tơ xe mình tới chứ nè pro ai là cô plate đạm mấy con lại nặng bạc chẳng oxy xét miền pì oxy xét nơi hàng xoay miền là mùi ấy cho là cô tơ đạm mấy con pì bạc nơi pì đại là cô đạm mấy con pì thôi ai oxy xét lại đi mạch đá bạc oxy xét sum má sum nó sum má ấy chôm cả đống chai mình là cô tha sum má là lấy sum má bạc pro anh đi pì anh đi mùi nè bạc chẳng mình miền ai chụp ảnh hà té cứ là cụ đã bị côn pí nơi hàng bốc sầm nó đại bạc chứ nó pí đại cụ đã bị côn pí một sầm nó thưa ai sầm nó đi smile bạc chốt cả bao ba cả bao muối anh đi mùi chẳng smile cái nữa hài chẳng biết hai sầm ai ca bao giờ nâng miền lùm nâng nó pí đại giờ mà thay bị côn pí một sầm nó oxit hay nâng mốc xóm sầm nó chắc ngon thì lực rũ cho lơ mấy lực rũ ắt lăng chẳng ba đã lơ đại sao bị miền lùm nâng hao chẳng lực rũ ắt lăng tì tì ta hãy lấy dương công ốc là dù bếch bởi dương sao mà đọc mạng tiết bạch chọp ấy chẳng dương chỗ đó đọc mạng tiết bay tay mà đón bạc bởi anh nhạc tầng ốc nếp bạc chìa tầng rộng chám ấy thà nư thằng ngày đi vì mình lùm hạt ấy để play tiết bạc ai lấy đọc mạng tiết bay bồn bồn tự tù bà bồn bồn tụ bạc chẳng bồn bồn tụ nâng mình mang nghe sử dụng bồn mạng đấy bạc chẳng xong bồn tạm đàn bạc chẳng lúc đã xâm nua tì bạm bì bạc tại cả bất bởi dân bốc xâm nua thằng ớt nóng vì lực bạm bì ná bần tay dân kết tạm rộng mạng bần lấy riêng xâm nua mình chỉ bánh hát nè vây chỉ bánh hát nè bồn bớ sật tờ ếch ấy ná nọ bạc chẳng bất thiên lòng hát bảo dân ạ lô hạ ếch chùm nôn bồn mùi krám từ bàn kết đại ở miền bảo tạc kám chùm mùi Usman Oxygen hãy kê tự tù bàn phần là tập hóa ếch ô bì chùm nôn mập hay bì krám bạc ก็สเซสไมกาต่างปฏิกรรมข้อโจกกำนดอรูปมณ์กิมิเอชโอปีปฏิปกรณ์นังหายชมูระบาวีเกอไอซีดับปีเอซามปีอันดับบุญต่อแล้วยังเมื่อจมกระดมชายเทียดเอชนังไซเก้นะอัดได้ลือซะถลอกลือแต่เอชไอจังนะเจอเซบาดอุยเยอะนังเขาจ้ะบาดเอชดังมองบาดจังใบเยื่อยายปีเอชจะโลหะได้เกิดต่างจังจะดังถ้าเอชนังเชียแน่แน่เตะบาดวิอาเจียออกซิเจนวิอาเจียคลอร์อาเจียกับบอลอาเจียฟลูออันนั้นสแตอโลหะปนเอาไว้ได้เยอะชัดนะในปีปอนเคยประเทศแบบนี้เนี่ยเกดกับบอลอะโลหะสปอนโทอะโลหะสูตรอะโลหะเชื่อไม่ได้ท่าจำลอยแต่ปอนเจนนั่งอาจเหมือนมุ้ยขนมจำนำใบนั่งได้เกอเอาใหญ่จังตาเยอะชัดในตรังแน่คือปอนสตรองผมรักบาดจังไม่ท่าก็เยอะเอ็ดปมุ้ยแกรมหายเอ็ดนั่งเติบโบออกซิเจนเนี่ยดอกเปย์เอ็ดโบออกซิเจนเติบบาดได้เกบาดพลัดตะพอลเนี่ยคือ HOP จังเมทาปอนอาจจะเซสมัยกาต่างโปรตีนบานนะนะยังกลุ่มเกิดสมอกสมานเนี่ยนะเนี่ยคลาสเกิดจมอดได้จุดเทียดพอเทียดนั่งกรอนแต่จีแกต่างเตะอะไรแบบลูกครูอุตหอท่าโอ้จะโซยมบวกออกซิเจนปอนประกอบจะเซบานได้ตรงเนี้ยเวชันโซยมออกซิจังอาจเทียดนั่งโดนเคลียร์เตะให้เก็บปราบเอาให้ตาเก็บปราบท่าบวกนั่งออกซิเจนจัง HOP จังปอนอาจรวมดอกครูบานมวยนะสมนัดกรเนี่ยจะเซสมัยกาต่างโปรตีนแบบให้ช่วยลูกครูกุมฟงอาปมวยกรามนั่งใส่เก๋บาดอาปมวยกรามนั่งคือเจียบแม่ระบาดเทียดนั่งมาไปปีกรามนั่งเจียบแม่ระบาด HOP นั่งหายได้บางแก้ว H ดามใบปอนเดาแม่โมนอบปอนเดาแม่โมมันเคินตัวเธอไม่กำหนดอันนั่งแบนอุตหะบาลูกครูเราตัดสับตะเคินนั่งเมียนแม่โมดับปีลูกครูสู้แท H นั่งเจียบเก๋ประกอบเจียซีคือกับบาวน์จังบาไอ้เจียกับบาวน์ลูกครูจำนวนขลายหนึ่งม้าไอ้มวยจังดักกับบาวน์มวยบาดักกับบาวน์ไปเจนไอ้เก๋บาดไปเจนเซลเดอร์ชิมูบอบี้คือกับบาวน์ดีออกซิดช่วงบาลูกครูเราตั้งขึ้นแม่โมไปสามปีลูกครูดักไอ้พลับในขลายในบาดจังดักไอ้ม้าอะไรลูกครูตัดเซ่ม้าบาดกลมเอายืนประมาณตายกันนั่งลูกครูบาดตัดเซ่บิดเตะจังเซลสไลด์นะจังบาสันเจียกับบาวน์ไปบาดตัดเจนเจ๋เซโอCOP บาดอันเช่นบ่ COP กับบางดีออกซิดใต้บ่ยังเราต้องเคยสามปีเป็นเนี่ยเคยสามปีบาดอันเช่นเจนไอ้คิดต้องออกเนี้ยประกอบจะเจนเอโอเอโอปีไอ้บาดจบบ่ยังเราต้องเคยดับบุญเป็นเราดับบุญเมื่อไหร่จะดูอันจบหลับกลายหนึ่งมาบาดแต่เจียอันบาดโอ้ยให้ครูตัวเสียสอกรอมแล้วแล้วครูสมดูกลายเซนะชดแควมวยบาดปุ๋ยตะเซนเลยไม้เรียงประบาดตีนะอันโอปีบาดจังไปจังอย่าโซดีออกดีออกซิดจังยืงเติมตามดานจำลอยต้องออกเหนือจมูกครูบาดจังยืงได้จำลอยจังม้าบาดจังก่อสเซสมัยกาต่างปฏิกรรมคังเลยจังปอนดังนะสมัยกาไม่เลือกบานปราปบาดคือยืงตรายาวเอ็ดบาดบุกจมูกโอเดอร์จังไปจังเอ็ดโอเอชโอเดอร์พอต่อมายังมือเทียดเอชในคางสแตมบุยคางสเวงบุยโอสมาบัตต์ต่อให้บาดโอคางสเวงปีคางสแตมป
chẳng mình thấy thà sẽ bày cả bao giờ nâng vì mình lùm lăng hào ý chẳng bọn mình bạch chạm thật lăng tề. Bọn mình đã chạm ấy tam chứ bạp sạm mà mạt đó bọn kẹt nìa mạch đáy ta bố bạp chua ti muối cứ bọn trực bột mạc mô thằng ớ nâng ạ đạn được nóng kháng gram sẽ bày cả nâng. Chẳng là cụ trực bột mình đã thà ếch là cụ mình đăng bà mạng này chẳng là cụ tăng ếch gram. Ếch gram nó chia mạc bọc vía chia mạc mô lắc cái lại nâng thằng ớ nìa chẳng là cụ đã ếch gram bạp. Đọc P O bình O mà viết đọc của mùi. Chẳng O đọc của mùi dân côn nâng P máu viết bàn xàm sắp P. Hay nó P đẹp bà lông bạch phê bà rõ mê lực luôn đạc mạc mô là áo ấy ná. Bần tán đi viết chiêu như xa đã chọn ôi bôn xạ kích đó ná. Chẳng lực luôn đạc mạc mô là oxygen áo ấy thêm mà nhẹ. Bạn chẳng cái lại nâng cứ P bà lông cứ miền. Bần tán bây giờ là O xong bôn chạm từ bụi ấy bôn kẹn địa bàn rõ hẹ. Đọc bê thiệt ếch ô pi, chẳng ếch dương đăng ớt. Nít lực ruột đăng phóng tăng ếch mạnh chẳng cái lãi năng ếch. Đọc bê bốc ô pi, ô pi mênh mạc bà mát. Nít ô pi chẳng bốc mạnh xàm pi. Chẳng ếch ô pi mênh mạc. Bỏ viên nó cứ ếch bốc xàm pi gram. Bà tọa máu chua bà tọa tiết bà ôn tới thuê vấy. Srong bòm rạp là khăn ông lùm hẹp. Chẳng bòm rạp bao dương mà nhớ ếch mạnh kia ai bà mùi gram. Trời ớt bà được lúc cùng vùng ớt. Chẳng đạn được hàng kào. Đọc bê ếch ô pi mênh mạc kia ai ớt. Một phây pi gram. Chắc là cụ xua thì đã chồng. Chẳng dừng rợi ếch tam nè. Là cụ xua thà bà xanh bà là cụ phát tâm. Rồi viên ếch chứ mùi ô đơ bàn ớt. Ất bà nè. Phụ ấy là cụ mình đang thà ô miền màn phong năng. Chẳng phải chọc bì ở nhà trời. Chẳng hay là cụ đã âm ô đơ. Cái lại nâng cũng ở dương trở lòm. Hồi đọc bê cái lại nít ếch bốc xàm pí. Nó lơ một phây pì. Vì mình làm lại lệch nè. Vì mình ảnh mùi, ảnh mùi, ảnh mùi. Chẳng mình thà vì mình pì cù. Để dừng ạc tâm bà nè. Chẳng mình thà chùm rơ bà là cụ. Cứ là cụ giả cụ này. Cụ ếch nít muối. Cụ chùm mùi nâng ếch ố. Ếch ố pi. Hãy đếch bàn là cụ trâu giả cụ nâng. Đầm bây kẹo nè rào ếch. Cả nào là cụ rào ếch khớn. Cứ rào mạc việc khớn nhảy. Chắc ảm mạc tôm bảo viên mùi nâng. Cứ dương giả tục tiên thuật chùm mùi lùng hẹp. Bà đọc pi. Bà xàm pi. Bà đọc buôn nâng. Chị ấy bà. Bạn chẳng xung nua cô bảo dưỡng các bạn bằng chọc bằng năng này. Cứ dưỡng cổ anh ta sẽ xế thế ná. Cô ta xế xa mấy ca mà hãy đạm mạc mô để tốt hỏi hỏi. Đồng bây dưỡng xung nông ca kẻ nền được chùm nọt khô. Bạn đó chùm nọt khô bánh kẻ dưỡng rồi. HOP năng ạ, vì rụp bộ nà mạch hay chùm ấy. Chẳng đồng bây ra HOP bán, tôi là lực rưu đào thiệt ếch sân. Bà sân cái lái năng cả báo, trên cả báo dioxid. Cái lái năng spoan thoa dioxid bạn. Chẳng tam sẽ mấy cá, cứ lực lụt đạm máu bạc ếch sma bà mán gram, ếch gram, cát bàn ấy kê, nè, cát bàn ếch ô pi nè bà mán, cứ ếch bốc xám, pì, chẳng lực lụt đạm nè, ếch bốc xám, pì. Chốt bạc ếch bà mùi gram vinh, cát bàn ếch ô pi mà phây pi gram, chẳng lực lụt đạm nè ná. Chẳng nập bê đá tam sẽ mát bà ôn dựa ếch lơ bà mùi, dựa ếch bốc xám pi lơ mà phây pi, bàn chẳng tam sẽ mà mát, dường bàn. Lực lụt đạc nạt gram thế cũng ở dân cho lòm, chẳng đổ cho anh bạn. Chẳng ếch nửa lơ bà muối, xa mà nâng ếch bốc xàm pi nửa lơ mà phây pi này. Hai dân kẹn nìa máu, chẳng lực lụt côn chùm rác ná. Côn pi mà phây pi, côn nâng ếch bàn mà phây pi, ếch đọc pi bà muối. Côn nâng ếch bốc xàm pi nửa lực lụt đạc bà muối, kata ếch bốc xàm pi. Hai dân bàn mà phây pi ếch bạc đổ bà muối ếch bàn mà pi nát tới lực lụt. Nìa bàn mà pi bà muối, côn nâng ếch. Hai bà muối ếch vì chia tầm lại vật chứng miễn trời ớt. Đọc bê lực rưu lược bà mùi ếch nâng ạ. Lực rưu lược à bà mùi ếch nâng mà ông hàng chuyện. Chẳng dựng bạn đổ bà mùi ếch. Chẳng này bà mùi con xàm pi. Mà rời cao pi bà tục viên mà chạy hiên nâng tư. Vì ớt mình là nhà tay cùng mà chọn bẹp bọn bạn. Chẳng lực rưu dơ mà phải pi ếch. Đổ bà mùi ếch. Chẳng việc bán đọc bà mùi. Lực rưu tiên ra ếch. Bạn mà rời cao pi. Chạy nâng đọc bà mùi mê con mục ếch. Bạn đòi x mà đọc pi, nụ x cư cá, cả bàn. Chẳng dựng bàn rụt bổng môn x ô pi nâng ạ. Dựng cho nụ x đòi cả bàn rình máu. Chẳng bàn xe ô, xe ô pi. Bạn đổi ní. Rụt bổng môn bất bà cót ở đọc x ô pi nụ cư xe ô pi. Bạn chung mua ở đọc vía cư cả bàn dioxid. Bạn ní chia chầm lòi đọc dương. Bạn chẳng lùm hạt ở đọc dương. Có đôi chia bình dưa xa tì pram đọc dương nâng. Thế bạn bình chọc tại bàn này. អរគុណច្រើនសម្រាប់ការតាមដានទស្សនាវីដេអូរបស់លោកគ្រូពីដើមរហូតដល់ចប់ហើយប្រសិនបើបងប្អូនមានបញ្ហាឬក៏ចម្ងល់នៅត្រង់ចំណុចណាមួយសូមខមមិននៅខាងក្រោមវីដេអូលោកគ្រូនឹងធ្វើការឆ្លើយតបជូនបាទឬក៏ប្រសិនបើបងប្អូនស្គាល់ account របស់លោកគ្រូហើយ Telegram ឲ្យអាចទំនាក់ទំនងមកតាម
account របស់លោកគ្រូផ្ទាល់ក៏បានដែរហើយក៏សូមអធិស្ឋានស្រ័យដែរដែលបងប្អូនមួយចំនួនដែលបានឆាតមកលោកគ្រូពេលខ្លះលោកគ្រូឆ្លើយតបយឺតយ៉ាវដោយសារលោកគ្រូក៏មានភាពរវល់មួយចំនួនអញ្ចឹងហើយអត់អាចឆ្លើយតបបានភ្លាមៗតែលោកគ្រូនឹងព្យាយាមឆ្លើយបាទអរគុណច្រើនជម្រាបលា